Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Шен цӀеначу дикачу лайшех дойла-кх вай. Вай дуьйцуш дара къонахаллех лаьцна. ТӀаьххьара вай хьахийра къонахчун сифаташех, цуьнан гӀиллакхашех ду аьлла, шен къамелехь бакъ луьйш хилар, пуьташ буттуш ца хилар, доцург дуьйцуш ца хилар, харц тоьшалла деш ца хилар, харцонна тӀехӀуттуш ца хилар, аьлла цунах лаьцна дийцира вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бакълийначарах дойла вай. Вай къамелехь бакъдерг дуьйцуш, нийса дерг дуьйцуш, нийса дерг хезча, нийсачунна тӀаьхьа довшучарах дойла вай АллахӀ Дала. ШолгӀа билгало боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дийр ду аьлла хила долуш долу хӀума, ша шена тӀелаьцна хила долуш долу хӀума, иза кхана Ӏуьйранна юкъа хӀара тӀелацахь, ахь суна тӀе ма лаьцнера аьлла, я ахь хӀара гӀуллакх суна дийр ду ма аьллера аьлча, и хан тӀекхаьччу хенахь, и гӀуллакх ша тӀелаьцна хила долуш долу хӀума чекх ца даккхар. Шен обещани кхочуш ца яр эр ду-кх цунах. И шолгӀа билгало ю боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КхоалгӀа билгало мила хӀума ю? КхоалгӀа билгало ю боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега белла хила болуш болу тешам лар ца бар. Шега белла хила болуш болу тешам лар ца бар ду боху. Цундела стаг Ӏеха ма ца во, оцу пекъаро оцунна тешам ма беллинехь Ӏеха во-кх? Ца во-кх. Цундела харцонца царна хӀума юхкуш верг, къаьсттина вай замангахь машен юхкуш верг, я квартира юхкуш верг, я кхидерг деш верг, иза нагахь санна пуьташ а боьттина, и стаг ле а вина, цунна тӀехь цунах жоп лур доцуш, и харцо а йина, цуьнгара и хӀума хьа а эцна дӀаваханехь, я цунна и хӀума ехкинехь, и кхоъ билгало Элчано йийцина хила йолуш йолу хьагулъелла цхьана адамегахь. И кхо билгало хьагулъелла, كان منافقا خالصا боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀена мунафикъ ву иза. Аллаху акбар, боккха боху бу иза, хьа? Боккха боху бу иза. Тахана вайн юкъахь цхьаболчу наха шайгара юьллуш ледарлонаш ю уьш. Валлахи, АллахӀан гергахь инзаре ирча хӀума ду иза. АллахӀ Дала тавфикъ лойла уьш болчарна. Тахана хӀун яздина чохь, телефонаш хьаэцна цхьаъ веддий, доллараш хьаэцна цхьаъ веддий, хӀун яздина цхьаъ веддий бохуш. Цхьана замангахь цхьа кидалшкаш буьйцуш хазар вайн, хӀо вай къоман юккъехь, вайн юккъехь хӀумма а жош хӀинца цхьа нах гучубелла-кх. Боккха боху ма бу иза, мунафикъалла, и кхоъ билгало шайн кийра а йоьллина лелаш бу. Са динчу ламаз, ламаз хир ма дац. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана сахьаби, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш болу цхьана гӀазотехь цхьана тӀемаш беш хилла, цхьана а вахса гуттар чӀогӀа тӀемаш беш хилла цо. Цо хонс юкъара маха лачкъийна аьлла ду, цхьа кӀеззиг хӀума лачкъийна хилла боху, дӀакхелхинчарна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоьжахати гӀур ву аьлла иза. Маха лачкъийна аьлла. Тахана хьовсийша, нахе дерриге даьхнаш хьа а лахьдой, цаьрга гуттар а уьш теша а бой, царна оцу дуьнен чохь мел болу дуй бу и, дӀахьа а гӀой, даьхни а оьций, цхьана дӀавоьдуш хила волуш волу стаг, и мича гӀур ву тӀаккха? Маха лачкъийна хила волуш волниг жоьжахатин вахана аьлла хилча. Жоьжахатин бух гӀур ву-кх иза. Цунах хӀумма ма дац. Цо цхьана шина шарахь, кхаа шарахь яхча духкур ду. Цунах цунна беркат а хир дац, цунах цунна цхьа хӀума а хир дац. Цунах и цхьа бизнес я гӀоьрчи, цунах цхьа а беркат Дала беркат дийр долуш ма дац. Цундела оцу нахана дӀахоуьйлу шаьш ямарт нах дуй, шаьш мунафикъинаш дуй хоуьйлу цара. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, Ша реза воцчух лардала. Иштта къонахчуьнгахь хила дезаш хила долуш долу гӀиллакхашех ду хьуна дог цӀена и хилар. Адамийн хьагӀ йоцуш и хилар. Къонахчуьнгахь, къонахчун дега чохь хьагӀ хила йиш яц. ХьагӀ йолуш хила йиш йолуш вац иза. Къонах муххале а, хьагӀ ца хилла, со къонах комаьрша хила везаш. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай, сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Хастам бу-кх везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Далла, Шена дукха безаш хила болуш болчарна хаза гӀиллакхаш делла хила волуш волчу АллахӀана бу-кх хастам. Шена дукха безаш хила болуш болу нах а Ша реза волчуьнга тӀенисбина хила волуш волчу АллахӀана хастам ма бу хьуна. Дуьнен чохь а адаман цамгар кхета, бес-бесара цамгарш хуьлу, Шена цамгар ма-кхеттинехь, шена яй цамгар кхаьчча бац, чӀогӀа са ца гатдо адамо. Амма шена хӀокхунна цхьа бахьанаш ца леладахь, оцу цамгаро ша хӀаллаквийр ву аьлла, йолуш йолу цамгар шена кхеттичи, и цамгар кхетта хила волуш волу стаг, цунна уггар хьалха коьрта чу хӀун доху? Уггар дика лор мичахь ву те? Уггар дика больница мичахь ю те? Уггар дика кхеташ волу лор мичахь ву те? ТӀаккха хӀун до цо? Оцу шен могушаллина даьхни ца кхоадо цо. Шен долу хӀума ца кхоадо цо, воьда а воьдий, эцциге и даьхни а духкуш, массо а кепара хан, массо а бохк, шен мел долу-м Ӏадда а дуьтий, букъ тӀехьа а тосий воьдий, шена дарба лохку цо. ХӀунда аьлча цунна кхеттарг цамгар ю, оцу цамгаро хӀаллаквийр волуш ма ву иза. Оцу кеппара цхьайолу цамгарш ю бусалбачу нахана, бусалбачу нехан дегнаш тӀе кхеташ. Бусалба нехан дегнаш тӀе кхеташ кхин цамгарш ю. Оцарна дарба лелош бусалба нах а чӀогӀа кӀезиг бен бац. Дукхах болчарна ца хаьа цунна дарба дан дезий. Дуьнен чохь кхетта хила йолуш йолу цамгаро мел дукха гена ваьлча а хьо кхалхабен вийр вац хьуна, амма дегах кхетта хила йолуш йолу цамгарш, оцарна ахь дарба ца леттачул тӀаьхьа АллахӀ Дала хьоьгара хӀумма къобалде долуш дац. Цабезамаш, кураллаш, хьагӀнаш, массо а кепара ямартло, питаш боттар, массо а хӀума шен даг чу доьллина, дега цамгарш ега чохь йолуш хила волуш волу стаг АллахӀна оьшуш ма вац иза. Дала, Делан Элчано бохучу кепара нисвелла вац иза. «إلا من أتى الله بقلب سليم», АллахӀ Дала Къуръан чу ма аьлла, ша къобалвийр вац шуна, шена тӀе цӀеначу дагца веанарг бен. ЦӀена дог муьлхарг ду, шена чохь хьагӀ йоцург ду хьуна, шена чохь ямартло йоцург ду хьуна, оьзда хила долуш долу дог ду хьуна. Цундела, шен чухула а цуьнан дарба лаха дезаш ду хьекъал долуш волчу стага. Оцу вай дегнаш кхеташ хила йолуш йолу цамгаршех ирча цамгар ю, и стаг хӀаллаквеш цамгар ю, оцу стеган Ӏамал-Ӏибадат дохош цамгар ю, оцу стеган АллахӀна хьалха оьгӀазло тӀейогӀуш цамгар ю. Эхартахь цунна гуттар а дика бохк хир боцуш, иблисан гӀиллакхах а долуш, хӀокху лаьтта букъа тӀехь стигланашкахь уггар хьалха хила долуш долу къа ду иза, и хӀун цамгар ю хьуна аьлча, иза хьагӀ ю. ХьагӀ бохург хӀун ду хьуна аьлча, со ма вац хьагӀ лелош, аса-м аьлла бахара, схьа аьлла бахара, олий тхуна цхьа вай некъаш лехарх пайда ма бац. АллахӀана вай дегнаш чохь дерг хаьаш ма ду. АллахӀана вай мел чӀогӀа хьулдарх, АллахӀна гуш ду вай дегнашкахь дерг. «إنه عليم بذات الصدور». Ша мила ву хаьий шуна, боху АллахӀ Дала, шу хӀоранний даг чохь йолуш йолу ойланаш хаьаш верг ву ша. Шу хӀоранний дегнаш чохь йолу ойланаш, шу нияташ хаьаш верг ву ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела вайна, суна хьан даг чохь дерг хӀун ду ца хаьара, АллахӀна хаьа хьан даг чохь дерг хӀун ду. Вайна хӀумма а хьулдалур долуш дац АллахӀах. Иштта цамгар ю иза, дегах кхеташ цамгар ю иза. И кхеттачул тӀаьхьа, цуьнан дан ма-дезза дарба ца леладахь, и стаг хӀаллаквеш, и сийсазвеш, дуьне а, эхарт а цуьнан дохош цамгар ю иза. «مرض يعذب الروح». Иштта цамгар ю иза, и шена кхетта хила волуш волчун са дуй, и цуьнан син дукха Ӏазап деш цамгар ю иза. «ويأكل الجسد», и дегӀ хӀаллакдеш, дегӀан могушалла йохош цамгар ю иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай цамгарех. ХьагӀ ю иза. ХьагӀ бохург хӀун ду? ХьагӀ бохург дер ду хьуй санна волуш волу бусалба вешигахь долуш долу цхьа дика. И дика мичара даьлла цунна? АллахӀ Дала ца делларг хьоьгахь, соьгахь хӀун дика ду? Вай мичара хӀун яьлла? Вай хӀун ю? Вай хӀун карахь ду? Доцчуьнгахь долуш долчу хӀуманна суна цуьнгахь и хилар ца деза-кх суна. Цхьаъ. Ца деза суна иза, цуьнан тӀетуху шолгӀа дакъа ду, цуьнгара и дӀадала а лаьа суна. И хьагӀ ю. Иза иблисан гӀиллакх ду иза. ХьагӀ йолуш хила волуш волу стаг бусалбачу нахана дика бохк хилча хала хеташ, бусалбачу нахана цхьа тӀебала беанчу хенахь хаза хеташ хила волуш волниг, иза иблисан тӀаьхьенах ву иза. Иблисан тӀаьхьахӀоьттина ву иза. Иблисан Ӏибадат деш ву иза. Цуьнан муьтӀахь хилла ву иза. ХӀунда аьлча иблисана И хьагӀ бахьана долуш, вай дуьйцур ду тӀаьхьа, дакъаза даьлла ду иза, муха даьлла а дуьйцур ду вай. Цундела хьоьгахь долуш долу ниӀмат, хьоьгахь Ӏилма дуй, хьоьгахь Ӏилма ду, хьо хьагӀ леци аса. Хьоьгахь даьхни дуй, хьагӀ леци аса. Хьо цхьана болх беш цхьана дӀатарвелла ву, хьагӀ леци аса. Ахь тхуна тхан цӀенош дини, хьагӀ леци аса. Хьо машен хиъ вочу, хьагӀ леци аса. Оцу хьагӀно дойуш ма лаьтти вай. «نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة». Дуьнен чохь хӀоранна цуьнан дина долуш долу дакъа, цуьнан даьхни дала, цуьнан Ӏилма дала, цуьнан хӀуъ елахь, хӀуъ далахь, хӀоранна цуьнгахь долуш долниг цуьнан деллаг ша ву боху АллахӀ Дала. Ша ву. Ша деллачун, ша цуьнан деллачун реза ца хилла хьо мила ву боху АллахӀ Дала. ХьагӀ лелош хила волуш волниг, оцу шеца хьагӀ лелош волчул а хьалха, и хьаьнца мостагӀалла лелош хьуна аьлчи, ша кхоьллина волуш волу АллахӀ Делаца хьагӀ лелош. Цуьнца мостагӀалла лелош ву иза. ХӀунда аьлчи, АллахӀ Дела кхоьллина реза вац иза. АллахӀ Дала динчунна реза вац иза. АллахӀ Дала декъчунна реза вац иза. Кхераме боху буй и хьагӀ тӀаккха. Хьаьнца къуьйсуш ву иза, хьаьнца дов деш ву иза, хьаьнца тӀом беш ву иза. Иштта хила волуш волниг, и боьха дог долуш хила волуш волниг, АллахӀана хӀун оьшуш ду цо дина долу ламаз а? Цундела хӀокху цхьа хӀума деш ву хьо, догахь цхьа галдаьлларг ду хьоьгахь. ХӀокхахь цхьа галдаьлларг ду, хӀокху цхьа хӀума деш ву. Цхьаьна ца догӀу иза. Бусалба стагехь хила дезарг хила дезаш ду, бусалба стагехь хила йиш йоцург дӀадаьккхина хила дезаш ду. Всё, кхин къамел хила дезаш дац цигахь. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай вовшийн хьагӀнаш лелорах. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «دب إليكم داء الأمم قبلكم». Шул хьалха дӀадахана хила долуш долу умматаш. И умматаш хӀаллакдина хила йолуш йолу, цара и хӀаллакдина хила йолуш йолу, цаьргахь хила йолуш йолу сакхталлаш кхаьчна шуна шуьга а, аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун цамгар ю иза? Коронавирус ю иза, кхин ю иза, яц де. «الحسد», хьагӀ ю хьуна, боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «والبغضاء», ца безамаш, хьайн бусалба нах ца безаш, цаьрца царна гамо хилар ду хьуна. И шиъ цамгар ю шуна, шул хьалха дӀадахана хила долуш долу умматашкахь хилла ю, шархь деш болчара боху, и умматаш хӀаллакдина хила йолуш йолу цамгараш ю уьш боху. Аллаху акбар. Бакъ боху бац и тӀаккха. Вайна хӀун дика боху хир бу вай вовшийн хьагӀнаш лелаяхь? Муххале хир бац вайн. Вайна зе хир ду, вайна юкъа беркат дӀадер ду-кх. ХӀунда хьагӀ лело аьлла хьан вала ма веллинехь, и кийрахь ма ца Ӏа и хьагӀ. Кийрахь ца Ӏа иза, ара оьккхий йоьдий, ара мичахула оьккхий? Метте оьккхий йоьдий. ТӀаккха оцу матто гӀийбат дӀадоладой, и гӀийбат, юха, аха, гӀийбатах там ца хуьлу цуьнан тӀаккха. Там ца хуьлу цуьнан гӀийбатах. Юха тӀаккха хьуна хӀун ца дол олий, кхин гена волуш, кхин гена мича волу иза? Оцу стагана тӀехь харц цӀе хуьлу цо. Харц цӀе хуьлу цо. Хьажал цо хьалетош хила долуш долу къинош. Оцу даг чуьра хьайолуш ю и ча, и дог бех ма деллинехь. Хьан дегӀан меженаш, мотт, бӀаьрг, хазар, куьйгаш, когаш, массо а зуламаш, массо а къинош дӀадолало хьан. Хьан дог бех ма деллинехь. Цундела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба нахана само еш, вайга само яйтархьама аьлла ма ду иза, дегӀа чохь цӀе кхаллал хир йолуш йолу цхьа жижиг кусок ю бохург ду, цхьа жимма меже ю иза, цхьа жимма жижиг ду иза, нагахь санна и цӀанло-кх, муха цӀанло, цӀанло бохург ду, тенах цӀандеш ду иза. Цуьнгахь хила йиш йоцуш хила йолуш йолу хӀуманех цӀандеш ду-кх иза, тӀаьхьа хуур ду вайна хӀун. И цӀанлахь, дисина хила йолуш йолу массо а хӀума цӀанло цунна, тало цунна, нисло цунна. Нагахь санна и боьха йисахь, и бехлахь, массо а хӀума бехлой галдолу цунна боху. И хӀун ду? Хаий шуна, боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дог ду шуна иза. Дог хьан цӀанделли, хьан дегӀан меженаш уггаре хьалха хьан дог цӀанделчара хьан матто хаза къамел дийр ду хьуна. Хьан матто оьзда къамел дийр ду хьуна. Хьан мотт адамийн сий тӀе кхийдар бац хьуна. Хьан мотт доцург дуьйцуш хир бац хьуна. Пуьтуш буттуш хир бац хьуна. Хьан дог цӀанделли, ахь хьайн меттехула оьзда къамел дийр ду хьуна, беркате къамел дийр ду хьуна, диканиг де олуш хир ву хьуна хьо, вониг ма де олуш хир ву хьуна хьо. Хьан ша дерриге къамел беркат хир ду хьуна, улле охьакхиа хила волуш волчунна хьох беркат долуш, беркате стаг хила дӀагӀур ву хьо, хӀара цӀанделлачул тӀаьхьа. Амма хӀара цӀан ца делина, хӀара боьха дуй, уггаре хьалха и боьха хилар хьуна сигнал луш дерг хӀун ду? Иза дер ду хьан мотт бу. Боьха хӀумаш юьйцур ю ахь. Галдаьлла къамел де дуьхьа, нехан сий тӀекхийдар вахь, гӀийбаташ де дуьхьа, бухӀтанаш де дуьхьа, адамаш хьаханаш лелор юьхь, цабезамаш лелор бохь, и ша дерриге а эцчу дахана, эцу чуьртахь ара эккха дезаш ма ю и боьхалла. И йолий эцу матте ара хьайолуш. Цул тӀаьхьа и дог боьха хилар бахьана долуш, цо къинош летадо, дисина хила йолуш йолу меженаш къинош летадо, хазаро къа латадо, бӀаьрго къа латадо, и дог бехделлачу хенахь, ерриге дегӀаме кийго зулам до, кийго къола до, шин когах хьарам долчуьнга, боьхачу меттиге дӀавуьгу хьо. Иштта хӀаллакво и дог бехделча, и цӀан хӀун дан деза, стенах цӀан дан деза? Аьлча, Дела цӀан дан деза, АллахӀ Дела реза воцучу сакхталшах цӀан дан деза-кх. Оцу дог уггар бехдеш хила долуш долу цамгаршах цхьа цамгар ю хьуна. Бусалбачу нахаца цхьаьна ахь хьагӀ лелаяр. Хьовсийша. Тахана хазниг духар ду вай, хазниг формат йогуьйту вай, хаза маж йолчу мажта йо вай, мешта йойту вай, Ӏатар туху вай, хазниг хӀума тӀе а юху вай. ТӀехула цӀанйой вай, тӀехула хаза лелайой вай. Цул а коьрта ю вай чухула цӀена лелаяр. Пайда ма бац нагахь санна хьан дог цӀена дацахь, бусалбачу нахах хьо безаш вацахь, бусалбачу нахана дика боху хир бацара те бохуш хьо вацахь, бусалбачу нахана хьой бахьана долуш царна зулам далан кхоьруш, цхьана чам бана кхоьруш, цхьана зулам хилан кхоьруш, хьайн бусалба вежарий хьо ларбеш вацахь, чухула боьха ю хьан. ТӀехула йош йолчу хьуна пайда бийр бац, хӀунда аьлча Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и сийлахь волуш волу АллахӀ Дела шу куцашка хьоьжуш вац шуна. Шун тӀехь йолу форманашка хьоьжуш вац шуна. Шу мажошка хьоьжуш вац шуна. Шу песмашка хьоьжуш вац, шу мачашка хьоьжуш вац шуна. Аша хьокхуш йолу машене хьоьжуш вац шуна АллахӀ Дела. АллахӀ хӀокху чу хьоьжуш боху. ХӀара цӀена дуй хьан? АллахӀ къобалвина хьуна. ХӀара боьха дуй хьан? Эрна ду хьуна, цӀена делахь и дог. Цундела вай гуттар а вайгара шигара цхьа хӀуманах беркат долуш хӀума хуьлу, шегара ташаум олу цунах, беркат ца долуш. Массо а агӀора, и бахьана долуш хьуна вон бохкуш хила долуш долу хӀума хуьлу. И бахьана долуш хьуна вон бохкуш, даиман хьо вочу балхе вуьгуш, хьоьгара вон хӀума доллича хила долуш долчу хӀуманах ду хьан даг чохь хьагӀ хилар. Цундела вай хьан боху, къонахчун гӀиллакхашех тахана вайн дуьйцун долуш долу гӀиллакх ду хьуна бусалбачу нахаца хьагӀ йолуш ца хилар. Бусалбачу нахаца дог цӀена хилар. Бусалба нах безаш хилар. Бусалбачу нахана дика боху хилийна, хазахетийла хьуна. Бусалбачу нахана цхьа хӀума гӀо тӀе Ӏоттаделла царна цхьа хӀума хилийна, халахетийла хьуна. Иштта бен хьан ийман дузур долуш дац хьуна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Валлахи, — аьлла Делан Элчано, — дуй ма бена, шу ийман диллина ма дац шуна, нагахь санна шайна деззариг шайн бусалба вежаршна шу дезаш дацахь». Ацу юкъа догӀур ду, хьайна ца дезарг хьайн бусалба вежаршна ца дезаш хьо вацахь. Аллаху акбар. Ма чӀогӀа хӀума ду иза. Цхьана хьадисо. ХӀо цхьана хьадисана Ӏамал йо, вай диснарг Ӏаддита аьлла, вай массара цхьана хьадисана Ӏамал йой. ХьагӀ дӀаели вайн юкъара, цабезамаш дӀабевли вайн юкъара, девнаш дӀадевли вайн юкъара, ямартлонаш дӀаели вайн юкъара, гӀийбаташ дӀадевли вайн юкъара, бухӀтанаш дӀадевли вайн юкъара, вовшах пича боттар дӀадевли. Инзаре дукха цамгарш дӀайолу вайн юкъара, даккхий къинош дӀадолу вайн юкъара. Вай ладугӀу вай, Делан Элча веза олу вай, Делан Элчано боху, де ас аьлла, тӀетоьрзуш берш догӀу кӀезиг бу-кх вай юкъахь. Ас Делан Элча везахь, дехьа цо бохург. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элча веза бахахь, вазахь цуьнан суннатан тӀехь. Делан Элча хьайн веза бахахь, хьаэцахь цуьнан суннат, цуьнан весеташ хьаэцахь. Валлахи, тахана Делан Элчан весеташ вай тасалой, вайн дика боху хир болуш бу шуна, кхин дехье, кхин нийсо яц шуна Делан Элчан некъ Ӏадбитинчул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна шен Элчан суннатан тӀехь даза. Цундела Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дег чохь ийман хьагӀ цхьаьна гуллур йолуш яц. Цаьршинна цхьаъ бен чуй мегаш яц цу чохь. Цундела Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши хӀума гуллур дац хьуна бусалба стеган дег чохь. Ши хӀума цхьана дег чохь гуллур дац хьуна боху. И хӀун ю? Ийман а, хьагӀ а боху. ХӀара Делан Элчан къамел дай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай ма хӀоранна валахь хӀинца. Ас хӀун де те аьлла, вай хӀора кхераделла, цхьана йистхадевлла ойланаш еш хьал дай хӀара. Я ийман хир ду хьан дег чохь, я хьагӀ хир ю хьан дег чохь. Амма ший цхьаьний 50 на 50, 40 на 60, нет, хир яц боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я хьагӀ йолуш ву хьо, ийманах ваьсса ву хьо. Я ийман долуш ву хьо, хьагӀнах цӀена ву хьо. Ма боккха боху иза. АллахӀ Дала оцу хьагӀнах лардойла-кх вай. والحسد أول ذنب عصي الله به في السماء. Стигланашкахь, оцу малайкашна юкъахь хилла и иблис, царна юкъахь Ӏибадат деш, ша малайкашех доцуш. Цхьаболчара олу, малик Далла Ӏеса муха ду, хӀан-хӀа. Малайкаша АллахӀан бӀаьрганегӀар туху замангахь Ӏеса хуьлуш дац уьш. АллахӀан даимана Ӏибадат деш ду уьш. АллахӀ Дала уьш Шена муьтӀахь хиларца кхоьллина, АллахӀ Делан цӀена лайш ду уьш. АллахӀ Дала цӀерах кхоьллина хилла и иблис. Отдельный халкъ ду иза, доцца аьлча. Кхин хӀума ю иза. Малик дац иза. Оцу малайкашна юккъехь Ӏибадат деш хилла иза АллахӀан. Дала Адам-пайхамар кхолла цунна лиъначу хенахь, цо и Адам-пайхамар кхоьллинчу хенахь, цо цунна дуьххьара поппарах цуьнан куц дӀахӀоттийначу хенахь дуьйна, оцу Адам-пайхамар хьох лаьцна цо. Ша цуьла деза хетта цунна. Ша цӀерах кхоьллина ду, хӀара поппарх кхоьллина ду, бохуш, цуьнан хьагӀ лоьцуш, цуьнан гонахьа хьийзаш хилла иза. АллахӀ Дала иза ерхьама, оцу малайкашка, шен халкъе стигалахь долуш долу малайкашка аьлла-кх, оцу Адамина лерам беш сужуд де аьлла. Лераман сужуд хӀун ду? Ӏибадатан сужуд ду, Ӏадо охьавахана. Лераман сужуд иштта охьатаӀар ду, АллахӀ Делан омра кхочуш деш. И Адамина сужуд деш. И малайкаш сужуд дира хьуна иблис доцчо, боху АллахӀ Дала Къуръан чохь. Иблис доцчо, أبى واستكبر. Куралло ма йира цо. АллахӀ Делан омра муьтӀахь хиларх духа ма кхийтира иза. Вай АллахӀ Дала элира тӀаккха ша хьайга омра дина хилча, малайкашца сужуд хӀунда ца де ахь аьллачу хенахь, аьлларг хьовсийша, أنا خير منه, аьлла-кх цо. Ша цуьла деза ду аьлла. Ша цуьла сийлахь ду аьлла. ХьагӀ лаьцна цо адамица. И хьагӀ лацар бахьана долуш, АллахӀ Дала стигланашкара эккхийна латта тӀе охьадеана ду иза. Охьадеанчул АллахӀ Деле цхьа дехар дина цо. Хьан возаллин дуьхьа, хьайн сийлаллин дуьхьа, цхьана хӀуман ша аьлларг дахьара, АллахӀ Деле дехар дина-кх цо. Къематде даллалц хӀаллак ма дахьара ахь ша. Къематде даллалц хӀаллак ма дахьара ахь ша. ХӀара Адаман тӀаьхье хӀаллакйийр ю ша. Хьуна муьтӀахь хиларна уьш богӀур ма бу ша. Цаьрга Ӏеса хӀумнаш леладойтур ма ду ша. Хьо реза воццу-воццу къа дойтур ду ша цаьрга. Ахь шена хан лахь аьлча, АллахӀ Дала Делан къайле йоккха ма ю, вай зерхьама иштта нисделла хир ду иза. Къематде кхаччалц хан елла ша хьуна. Хьайна хӀаллаквалуш верг, хьайна карцах ваккха лууш верг, хьайна Ӏехавалуш верг Ӏехавойла. Хьуна тӀаьхьахӀоьттинарг, хьо хьалха а долуш, жоьжахатен чу дохуьйтур ма ду ша аьлла, АллахӀ Дела йина чӀагӀо ю шуна. Тахана оцу иблисан некъ хьалаьцна дӀалелаш хила болуш болу нах, оцу иблисица жоьжахатен чу гӀур болуш бу шуна. АллахӀ Дала Ӏалашдойла: «فاتخذوه عدوا», и иблис шу мостагӀа ду шуна. Шу жоьжахатен чу дига гӀерташ ду шуна. Шуьга массо а Ӏесалла шун хазъеш дерг ду шуна иза. Массо а боьхалла шун хазъеш дерг ду шуна иза. Шуьга массо а къа дойтуш дерг и иблис ду шуна. Шайн мостагӀа дай лацалаш боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цхьаберш цунах ваша а вина лелаш бу. Цунах да а вина лелаш бу цхьаболу нах. АллахӀ Дала боху аьлча, ладогӀа ца лаьаш бел дукха нах бу хаьа шуна. Делан Элчано хӀун боху хаьа аьлча, валлахӀи, хьуна тӀекхета йиш яц цунна, хӀунда аьлча бусалба нахана юкъахь ву и. Шен къайла даьлча, ша цхьанне гур ца хилча, хьуна тӀекхетар волуш, оццул хьох ца безам болуш нах ма бу вайн юкъахь. Пайдам хир бац дӀа айбина хӀара дика кӀант ву бахарх. Цунах пайда хир болуш бац. АллахӀ Дала Ӏалашдойла уьш галдовларх. Цундела стигланашкахь уггар хьалха Ӏесалла шегахь хила йолуш йолу Ӏесалла хӀун ю? ХьагӀ ю. «وأول ذنب عصي به في الأرض», лаьтта букъа тӀехь, цул тӀаьхьа Адам-пайхамар охьа а воссийна, цуьнан къахь цуьнан пӀенах Хьава а кхоьллина, цаьршинна тӀаьхье иштта дӀа а йолаелла, хӀо лаьтта букъа тӀехь а иблис ма ду тӀаккха. Церан тӀаьхье хӀаллакъе гӀерташ. ТӀаккха Къабил, ХӀабил бохуш хила волуш волу оцу Адаман шина кӀантана юккъехь цо дина хила долуш долу питанаш. ХӀун ду хьуна аьлча, и Къабил, и Ӏехавина цо, цуьнан чу дан хьагӀ йоссийна цо, и шен хьагӀ бахьана долуша, тӀаккха цо и шен ваша ХӀабил вен а вуьйша, тӀаккха дуьххьара хӀо лаьтта букъа тӀехь стаг вер нисделла. Цул хьалха цкъа адам дийна а дац, цкъа и тайпана хилла. Дуьххьара адам дийнарг Къабил ву, иза шен ваша вийна, и цуьнга и дайтинарг иблис ву. Оцу Къабило шен ваша ХӀабил хӀунда вийна? Цаьршимма Делан дуьхьа дина хила долуш долу сагӀанаш, оцу замангахь и сагӀа къобал хилча стигалара цӀе а йогӀий, и сагӀа дӀаоьцуш хилла, къобал ца йича ша йолчохь юьйсуш хилла аьлла ду. Цаьршимма тӀаккха шайн цхьа хан хилла церан, оцу хенан чохь шаьшшинна, оцу Къабилас уггар ши тоьлла даьхни, уггар деза даьхни, уггар сийлахь даьхни охьадиллина хилла, вукхо а, мелла а ледара хӀума, вон хӀума охьайиллина хилла. Оцу Къабилан цо даьккхина хила долуш долу сагӀа АллахӀ Дала къобал дина-кх, стигалара цӀе а еана, и дӀадаьхьна-кх. ХӀокхуьнан къобал ца дина, тӀаккха шийгара къобал ца дича, хӀокхуьнца хьагӀ а лаьцна, хьагӀ а лаьцна вийна-кх цо иза. Цундела АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун боху: къематде даллалц стаг массаза вуьй, адамо кхин стаг массаза вуьй, оцу Къабилан къа хуьлуш ду боху. АллахӀу акбар. Оццула тӀаккха лаьтта букъехьа дуьххьара тӀаккха хила долуш долу къа ду и хьагӀ. Мел чӀогӀа вай лардала дезаш ма ирча хӀума ду иза. Оцу хьагӀнах тасавелла, оцу хьагӀна царна дӀалелаш хила волуш волу стаг, цуьнан дика боккха хила цхьа а агӀо ба бац. Цуьнан беркаташ хила цхьа а агӀо ба бац. Даимана баланехь хир ву иза, даимана сингаттамехь хир ву иза, даимана гӀайгӀанехь хир ву иза, хӀунда аьлча АллахӀ Дала шена дукха безаш хила болуш болчу шен лайшна тӀе а йохуьйтуш хила долуш долу ниӀматаш дӀахедана доцун дела. Дала шена безачарна лур ма ду и ниӀматаш. Хьуна уьш сецалур ма дац, цхьаьна царна ахь хьагӀ лелийнера аьлла. Хьайна бала а бер бу ахьа, хьо бӀаьрзе хир ву хьо, тӀаккха хьайна дуккха зулам деш ву иза. والحسد لص محتال في سرقة الحسنات. И хьагӀ хӀун ю аьлча, цхьа ямарт. И стагана шена хӀун хилла а ца хоуьйтуш, и стаг Ӏеха а веш, цуьнан ямартлонца цо кхечухьа дина хила долуш долу Ӏибадаташ лечкъош хила долуш долу къу ву иза аьлла-кх. Къу ву иза. Ямарт къу ву иза аьлла. Муха ву и къу? Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إياكم والحسد». Варийлаш, хьагӀнаш ма лелаелаш. ХьагӀнаш ма лелаелаш. ХьагӀнаш ма лелаелаш, бакъдолуш, оцу хьагӀано, يأكل الحسنات, оцу хьагӀ лелош хила волуш волчун диканаш. Цхьана диканаш ма до цо, хьагӀ лелаярх, ламаз до цо, рузбане а вогӀу иза, салават долу хир до цо, сагӀа а лохина ма до цо, дика белхаш беш хир ву иза. Цуьнан кхечухьа цо дина хила долуш хьасанаташ, цуьнан дика Ӏибадаташ, уьзуш цо дуу хьуна, муха дуу цо? كما تأكل النار الحطب. ЦӀеро дечиг даарх терра. Ахьа тӀе мел кхуссу, цӀеро дага а деш, дӀадоккху и дечиг. Оцу кеппара, оцу хьагӀано, оцу лайн шена хӀумма а хаа ца хоуьйтуш, цуьнан Ӏамал-Ӏибадат ягош ю цо. ЙогӀош ю цо, цундела, тӀаккха хьагӀ лелаярх уггаре хьалха хьанна зе деш ву иза. Ахь шеца хьагӀ лелош волчун хӀумма деш ма дац ахь. Ахь цхьаьнца хьагӀ лелош ю, доцучуьнца хьагӀ лелош ю. Цуьнан хуьлуш хӀумма дац. Уггаре хьалха хьайна зулам деш ву хьо, хьайна эшам беш ву хьо, хьайн Ӏамал-Ӏибадат йогӀуш ву хьо. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай цунах. ХьагӀнах лаьцна, Дала мукъалахь, вай юха кӀирне довлахь, кхидӀа чекхдоккхур ду вай иза.